Normalmente esaki ta algo ta tuma lugar na october di aña, dus mas den fin di aña, pero debi na tur locual cu ta e situacion cu nos ta den dje, e debate hunto cu CFT, nan a manda pidi KB y di otro banda e ora eynan bo ta haya bo cu pa haci e cambionan cu ta necesario y esey ta locual cu nos a bin haci na Parlamento awe pa splica entradanan cu nos ta haya, pasobra nos lo haya entrada extra dor cu nos a cambia e pronostico financiero a cambia na juni, dus e ora nos por integra esey den e entradanan y di otro banda nos a haya fondonan di Hulanda pa ehecuta e landspakket y tambe algun fondo pa cultura di Mondriaan Fonds. Di otro banda nos a paga e 5% di e recorte y nos tin cu haci e cambionan di acuerdo cu esey. Nos a haci un ehercicio tambe pa baha locual ta e gastonan di servicio y producto. Esey tambe ta integra akinan, pues e cambionan di gastonan di personal manera indica a paga e partinan di personal. Dus tur esakinan ta cambionan cu bo por bay wak refleha y cu a yega e ora eynan na un reduccion di locual ta e deficit di pais Aruba. Na april ora Parlamento bay di acuerdo ta ta 227 miyon florin y despues cu conoce e cambionan aki e ta bay na 148 miyon florin. Pues esaki ta ban bisa e reunion djawe. Si ta asina kinan cu awe tambe algun parlamentario a haci pregunta riba presupuesto 2023 cu nos a entrega siman pasa y esey tambe nos a aprovecha pa duna un rato un bista di kico COVID a haci cu finanzas publico di pais Aruba, con por ehempel gasto di servicio di producto, con nan ta, si bera nos ta gastando di mas of con e situacion ta, pero tambe gasto di personal pa por mustra nan cu Aruba a keda cumpli, keda bou di e parti ey, e situacion con e debe ta hinca den otro y e hecho cu presupuesto di pais Aruba ta wordo baha aun mas, te na 25 miyon florin, di un salida na 2020 di 1028 miyon florin, nos ta bay den un situacion di 25 miyon florin. Pues ta un, manera ta bisa, un prestacion grandi cu a wordo haci, pero importante ta, e ta forma parti di e ciclo presupuestario y nos ta trahando awor aki nan dentro di cuadro di landspakket tambe pa elimina e retraso di cuentanan anual di pais Aruba, pa asina nos por cera e ciclo presupuestario manera mester ta.